Tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai. Dai ni kalang mi bai kabu hpa kamung kaja, ganghkau mungga panra kaw nna Karai Kasang a sung htum ai mungga hpe jawm myit mang lu na matu, Ehpesu masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5 kaji 8 hte 9 kaw rawng ai chyum daw kaw mahta nna, nhtoi rai nga myit dai, ngu ai mungga ga baw npu hta wenyi myit n-gun jawm la hku di ga, chyum daw hpe hti na re ai. Kaning rai nme law, nanhte shawng e sin mak rai nga myit timung, ya gaw dai Madu hta e nhtoi rai nga myit dai. Dai Madu a sharawng awng ai lam hpa rai nga ai gaw, dinglik yu let, nhtoi a kashu kasha ni zawn ahkawm nga mu. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum Karai. Ndai mungga gaw, tinang marai langai hkrai hte seng ai aten ladaw hte du nga ai shara tsap ang ai lam hta ngang kang ai lam byin na matu shadum ai mungga re. Grau nna Ehpesu hpung masha ni hpe aten ladaw hte arawn alai lam ni hpe grai law hkra tsun shadum ai lam mu lu ai. Ya ndai mungga hta mung ya gaw nhtoi rai nga myit dai, ngu ai ga si hta nan, ladaw masum hpe madi madun nna sharin nga ai hpe mu lu re. Ndai ladaw masum ngu ai hta hpa baw ni rai ta ngu ai shaloi, lai wa sai ten, anhte hta byin lai wa sai lam hpe madun ai. Lahkawng kaw rai jang gaw, dai ni gaw gara kaw tsap ang nga ga ai, ngu ai hpe jahpaw ya zawn, masum ngu na gaw, du wa na ra ai aten ni hta gara hku hkawm sa ra na ta, ngu ai hpe sharin ya mungga re lam mu lu ai. Dai majaw, ndai hpang ngai hpang ngai anhte myit yu shaloi, nambat langai na, lai wa sai aten hta anhte byin nga ai gaw hpa rai ta, ngu shaloi, myit anhte hti chyum laika yu shaloi gaw, nanhte shawng e sin mak rai nga myit dai, ngu ai re. Ndai aga ni, dai ni, nanhte ngu ai ga si lawm ai. Dai gaw ya anhte hpe tsun ai mungga re ngu hpe myit dum na re. Shaloi anhte gaw lai wa sai aten nsin mak rai nga ai, nga pra prat masa lam, lam shagu hta gawng kya ai, makam masham lam htunghking hpe ginhka la n chye mat ai majaw, myit masin wenyi hkumhkrang mahkra gaw nsin mak rai nna nga lai wa sai ni re ai, ngu hpe ndai kaw e sharin la lu ai re. Bai lam mi gaw, nambat lahkawng ngu na dai ni na aten ladaw hta anhte gara kaw tsap nga ga ai kun, ngu ai ga san re. Rai gaw, ndai ga san hta yu shaloi gaw, chyum laika hta gaw, ya gaw dai Madu hta e nhtoi rai nga myit dai, ngu ai ga re. Rai gaw, ya gaw, ngu ai ndai ga gaw, dai ni ndai ten hpe tsun taw nga, nang asak hkrung nga aten hpe tsun nga, nang asak hkrung nga aten ya ya shaga nga ahkying ten, ndai nsen na nga ahkying ten, dai Madu hta nawku hpung Hkristan ngu ai hku nna nang tsap ang nga ai rai nga ai, ngai tsap ang nga ai rai nga ai. Dai tsap ang nga ai shara kaw nhtoi rai nga myit dai, ngu ai gaw, anhte a sari sadang re ai. Masha ni ga hku tsun ga yang, anhte a identity re ai, ngu hpe myit dum ai re. Bai masum ngu na hta gaw, dai majaw du wa na ra ai aten gara hku hkawm ra na rai ga ta, ngu ai re. Rai gaw, dai Madu hta sharawng awng ai lam hpe myit yu nna, nhtoi a kashu kasha ni zawn hkawm nga mu, Yesu a kasha ni hku nna hkawm nga ra lam hpe tsun ai. Rai jang, dai nhtoi a kashu kasha ni Madu Yesu Hkristu a sharawng awng ai lam hku hkawm na matu rai sai ngu saga, dai Madu a sharawng awng ai lam ngu gaw hpa rai ta? Yaku a shagun dat ai laika daw ba 4 kaji 17 hta tsun ai. Kaja ai amu galaw nga na hpe ra sharawng ai. N kaja amu galaw jang, yubak mara kap na re, ngu ai re. Rai gaw, ndai ga gaw asan sha re, nhtoi rai nga myit dai, galoi rai, ya rai nga, ya rai nga ai hte maren, dai Madu a sharawng awng ai, mai kaja amu galaw nga mu, ngu ai re. Dai mai kaja amu rai nga ai chye nga ninglen n galaw jang gaw, yubak mara lu na re, ngu na tsun dan da hpe mu lu ai. Dai re majaw, Bu Hkawm laika daw kaba 11 kaji 4 hta tsun ai, ya gaw nhtoi rai nga ga ai rai tim, lai mat sai lam hpe anhte naw marit nga ai lam gaw, hpa rai ta, amyu n jet ai re, ngu na tsun ai. Dai gaw hpa baw tsun n ta? Israela amyu masha ni Hkanan hkrun lam kaw yak hkak ai lam, jam jau ai lam hkrum wa shaloi, Egutu Hparao a mayam prat lata e nga ai lam hpe bai marit wa lam mu lu ai. Ndai gaw amyu n jet ai, sin mak re ai hte grai ginhtang mayu ai mabyin re ai. Dai majaw dai hku n byin u ga, mayam myit, mayam prat hpe bai marit ai gaw amyu n jet ai re ai. Nhtoi a kasha a jet, Karai Kasang a kashu kasha a jet byin ai lam re ai. Dai majaw anhte gaw dai hku n rai u ga, ya gaw nhtoi rai nga saga ai majaw, dai nhtoi e sharawng awng ai hte galu kaba wa ga, ngu ga saw let hpungdim ai hku re. Mungga na la ni yawng ntsa, Karai Kasang shaman ya u ga. Sak hkrung lu ai gaw, Madu a chyeju rai, lu na sha na bu hpun na, ngai hpa n sang ra, ngwi pyaw ai ninghtoi sha, Madu hpan da ya, chyeju hkum sum hpa hte, ngai hpe kayawp da, nye a wenyi e, chyeju hpe shakawn u, nye a myit masin e, chyeju hpe shagrau u, hkumhkrang yawng Madu hpe shakawn u. Nye a wenyi e, chyeju hpe shakawn u, nye a myit masin e, chyeju hpe shagrau u, hkumhkrang yawng Madu hpe shakawn u. Sak hkrung lu ai gaw, Madu a chyeju rai, lu na sha na bu hpun na, ngai hpa n sang ra, ngwi pyaw ai ninghtoi sha, Madu hpan da ya, chyeju hkum sum hpa hte, ngai hpe kayawp da, nye a wenyi e, chyeju hpe shakawn u, nye a myit masin e, chyeju hpe shagrau u, hkumhkrang yawng Madu hpe shakawn u. Nye a wenyi e, chyeju hpe shakawn u, nye a myit masin e, chyeju hpe shagrau u, hkumhkrang yawng Madu hpe shakawn u. Nye a wenyi e, chyeju hpe shakawn u, nye a myit masin e, chyeju hpe shagrau u, hkumhkrang yawng Madu hpe shakawn u. Nye a wenyi e, chyeju hpe shakawn u, nye a myit masin e, chyeju hpe shagrau u, hkumhkrang yawng Madu hpe shakawn u.